Minto bari bategererete nande barigerereti egeto yaito kia Ndizi TV nabakwanire mwensi esabato ya rero happy sabbath nande nabakwanire mwensi happy sabbath nemambye ngiya esabato ya rero nyasa atobwenerere toikire esabato ya rero eyo egokoro omwaka oyo o 2023 igo na makumya manene nyasa atokoreire nande esikone bako ebwenerete koba ase nyasaye oito asa marieta nkoro ku omorani Timothy Kimaiga korwa se kanisa eri amani egotoka ari Nyakoe nyuma tutarachaka ena ataka turanyara gusaba tusabe nyasaye ito omonene irigoro etogo gusaba otomo mwikomo cheno anyare gotora ekero togosoma ase gosoma kwa rero nende nasabira yana kwege na seria taria Kristo yoro mobori ito amen. Wono ringana ri mwamu erira nyare goba rigotora ase devotion ya rero erigotebana ngoikariri ora muchanya sai ose ngoikariri inchenaye torabe toko muchanya sai ngoikariri manyabantu arabe gako muchanya sai oyo mutongete ekabungo kerabe gekotora ase devotion ya rero egekorwa ase getabu kyo mubaro 14 ekabungo kiaye 11 egoteba iga omubaro 14 ekebungo kiaye 11 yegoteba iga omonene agatebya Musa ngoikariri abantu aba barabe bagonchaya na ngoikariri borabe batari konyegena nonye nakore ebikone ebinga segati yabo oyo no monene okobore Musa tigatorairo omubwekano oyo abasani babere oyomo aborio yondena ngoikariri orabe gogonchaya riswali yo okobori oyonde erikora kina oyo komobori natagete amaskani nane natete esiko korwase oyo koborigwa igo omubwekano oyo nabora nyare koba nengencho ase ekebungo eketwasomire ekebungo ketwasomire Nyasaye okobori Musana ngoikariri abantu aba Israeli barabe bagonchaya nche buna omonene obo wono Nyasaye nero omonene nande ngoboriare Musa ngoboriare aba Israeli witerase Musa nna ngoikariri abantu aba barabe bagonchaya riswali eri Nyasaye no monene nande nateta amaskani korwase abo bakuborigwa abo baraba Israeli na mbarabu bakuborigwa riswali eri na ngoikariri morabe mogonchaya tigatorarora nkigose nkekogera mpaka Nyasaye akobori aba Israeli aba nna bamochaire nande kero Nyasaye akobori ngoikariri morabe mogonchaya ngora kere na ogochayoko kwabere kogenera asenga ki etarianke ose kwabere kogenderera asenga ki entambe wono aba Israeli ekero baisire goika Canaan Musa ngotomare chiroti chigende korota omuchio Canaan abwase aba Amalekite barenge abange mono chiroti echi Musa achoreto korwase keregesa kukia korwase keregesa kukia Israeli korwase keregesa kukia Juda korwase keregesa kukia Yusuf korwase keregesa kukia Gad ebisa kubyansi ya Israeli agatoma chiroti chigende korota omuchio Canaan wono chiroti echi ekero chiranete ne report chiroti chintangani ekero chiranete ne report echiranete ne report na omuchio yo Canaan no muyore lakini abantu barororo nabanene abuntu n'aba Israeli dokonyara kubarwani aba ekingo ngorokerana abantu abangosiri bare ogosemeria ase Nyasaye obo oyo babwerete korwa sobosomba bwa Misri lakini bono chiroti Caleb na Yoshua mbarenge abo mo chiroti chiri chiachete Canaan gochikorota lakini Caleb na Yoshua ekero bakwirana ne report gochiase aba Israeli report yabo ngotwarere ogosemere nande ngo kwana bare ase okwegena Nyasaye ngakigose Caleb na Yoshua batebete aba Israeli omabaro 14 ekebungo kiaye kia 7 ngakiyotebega bagatebya omuganda bwonsi bwa Israeli enseria tuatarete ase okoyerota nigore ensengi ya mono onyo monene okogokigwa na intwe natoe aroro na gotoa ense eria entenenku ere na mabere na moke
timo baisa kwanga kwigwera omonene na timo baisa kwobwa ababyari benseria abunigo barabe asetore bunendagera abana ba Nyasaye eripoti Caleb na Yoshua bakoretera Abaisiraeli nigo ichore no wasemeria konene lakini Abaisiraeli aba mbarigo mbatageti gutwara owasemeria ase Nyasaye. Caleb na Yoshua ngo babara gosemeria lakini Abaisiraeli aba mbatageti gutwara owasemeria ase Nyasaye. Igon kitogosoma korwa Abaisiraeli aba wachaire Nyasaye nandike mungu kiate bana Nyasaye nonyo bakorere ebikone binge Abaisiraeli aba mbara mwegena mbikone kie bigosi Nyasaye koreta Abaisiraeli Nyasaye na koreta Abaisiraeli ebikone binge mono lakini bono Abaisiraeli aba mba mwegenete tigatorarangwe ebikone bike ase binge ebyo egekone getangani nekerina Abaisiraeli Nyasaye namboketi Abaisiraeli aba ase nyanchembariri gwetera ase Musa gwatena na amache ase nyanchembariri gagotumie enyimbo yaye naboigo Musa na yekeronya agara Abaisiraeli mbagwate amache Nyasaye nabaita amache tigango torarora kurwa segetabu ki Exodus chapter 16 verse 22 torarora ngekone kieke gose Nyasaye akorereta Abaisiraeli ngekone kieke gose Nyasaye akorereta Abaisiraeli okonganya 16 kebungo kiaye 22 yegoteba iga tigatora soma 15 kwanza ekero Abaisiraeli babiroche tiba manyete gose mbitoki bagachaka kuborania barabwase barabwo mbitoki biria Musa akabatebya uriya no mugati oyo monene abaire muri abana ba Nyasaye ebikore ne binga Nyasaye koreta Abaisiraeli okunganyo ku 16 ekebungo kiaye 15 yegotebana Nyasaye na eta Abaisiraeli aba omugati ari aseroro erinde banyare kuri omugati oyu mba tuare nchara lakini bon ebine bikone binga Nyasaye bakoreta Abaisiraeli aba lakini inki keko kana nande Abaisiraeli aba mbata watari kumwege na baikia enserie ariete tatomwa sokoro yabo eira enserie ya Canaan abana ba Nyasaye yengotora kere na engenche yo kwegina na kumwigwera Nyasaye tigabono torarora engencho gose engencho yogo cha Nyasaye nereri gose meaning nki togoteba ekero togoteba ogo cha Nyasaye nki gose tomineti egetabu kia emerangano 14 ekebungo kia 16 gotebana ogo cha Nyasaye no gotamuigwera Nyasaye ogo cha Nyasaye no gotamuigwera no gotamwegena bono ogo cha Nyasaye no gotamwegena Abaisiraeli aba bamuchaete Nyasaye ekero Nyasaye ko babore nkika kogera mogo nchaya ekikiagereta Nyasaye abore riswali eri no kwemurungani koria kwa Abaisiraeli mbaye murunganetie omubaro 14 ekebungo kiaye ya gatatu ngakigo segoteba ninki kiagera igoteba iga ninki kiagera omonene agotoire ase abakungu ninki kiagera ase enseria tochego ito ase seyi abakungu baito nabana baito nigo Joshua nababisa baito nigo yare ko bawiya toirane Misri bono Abaisiraeli amangwe murungani bare nane ngoma ni bare Musa na Aroni ngo bako babore nki kiagera Nyasaye agatoreta tochigwa goitwa nababisa baito asenseri ya Canaan Abaisiraeli aba mbabwati gosemere nakigekera bako imurungania ochiase Nyasaye ono ko imurungani oko nakwagerete Nyasaye akoborere swali erina wekariri Abaisiraeli aba barabe bakonchaya nche uno monene obo we nonya nabakorere bikone binge nonya ko barusia sobosomba ari Misri abo asebare gochandwa wono abana ba Nyasaye oko imurungani oko nakukira Nyasaye akoborere swali nano ko murungani oko ngoretere aspect ina Abaisiraeli aba baegenete Nyasaye
ogotamwigina Nyasaye ogera kore ngosababisha kore ogotaigwera Nyasaye ogotamwigina Nyasaye Abaisiraeli aba buna batamwegerete Nyasaye bamwigwerete na mbaigwerete Nyasaye ekiagera ogwanche kwa Nyasaye ekwarena Abaisiraeli aba bagenda senseria arirete sokoro yabo eira enseri ya Kanani lakini Abaisiraeli aba mbaigwerete nane mbatete gochora omoraya abairani ari a Misiri abana ba Nyasaye okonogo chaya okonene abana ba Nyasaye okonogo chaya okonene Abaisiraeli barokiti Nyasaye igo ogo chaya engencho ya nereri ogo chaya okotogoteba engencho ya nereri engencho yogo chaya nogotayigena nogotamwigwera Nyasaye oyo oruseti Abaisiraeli asenseri yobosomba igo bikonene binge Nyasaye akorereta Abaisiraeli aba korwa sabo enseri yobo ekero bakorwa Misiri gocha Kaunti ya Kisii gikorawa n'umugavana Omusike Paul Simba Arati asoko bwaterana ne ward yebino inseyo mu MCA Honorable Stephen Arika nigo bakobarigania mwensi asomo yiga bwogo chengera omwaka muya wekiri wibere nemero gibere nenye oyura korekane asigeti Kenya Nturago imeye ward yebino ritukoria Jumatatu etariki yemo y'umwaka wekiri wibere nemero gibere nenye chikwaya ao nchibaroro wewe ni mwamba nasi tuchini yako abanyangero amona baraibe chingenjo chonsi chigosori cyabana una bouncing castle sacres slides nechinde chinyinge ni cyabantabanene na kiro cyo nchibaroro ni chumwensi twego kiene gucegera umwaka mugiya wikiri wibere nemero ngibire nenye tiga toratwara omubwekano oyo omukungu n'omusacha senyomba omukungu agende aretere omusacha agende aretere omukungu oye ekegwa ekyo aramwe lakini omukungu tanche ekegwa ekyo nana achaye ekegwa ekyo nana achaye goteba bono ekegwa ekenaki omusacha kwarora nekiya ondetere bono okunogochaya omukungu oyo ekorokina omukungu oyo ochaire omugaka oyo bono tiga torarora bono obobani bogototebe obone na omukungu ne kanisa ya Nyasaye nande omusacha Yesu gose Nyasaye nande Kristo Yesu tiga torarora ekikora segetabu ky'Abaefeso isano ekebungo kyaye 23 Abaefeso isano ekebungo kyaye 23 yegoteba iga Abaefeso isano ekebungo kyaye 20 Abaefeso isano
Ephesians 5:23 otebana abakungu mwancha abasacha baino una nyasaere anchete ekanisa yaye wono abungora kerena omokungu ne kanisa nane omosacha nyasaye wono nyasaye ngoto boriare liswari intue ekanisa abakristo barero intue ekanisa wono nyasaye ngoboriare ekanisa yaye inki kiagera mogoncha iga gose ngoikariri ekanisa yane erabege konchaya torore na engencho gochaya no gotamwegena usogota muiwera nyasaye igo ekaroto tariko mwegena ekaroto tariko muigwera nyasaye ito igo ayuna machaya manene nande ngonyora torena igesusuro kia machaya ya kero na makumi amange nyasaye tokoreire ntu buna abakristo umwaka yo 2023 nande mbake kirena gotamukara tore umwaka onde o 2024 na makumi amanene ayu nyasaye atokoreire umwaka omugima otorusire korwa samaroire otoire afya ngiya otoire obugima abande mbaro bakwete lakini ntu nyasaye obere oyo amabera amanene ochiase tore otoire obugima bono nyasaye otokorere amakumi ayonsi buna abaisraeli bakorera to amakumi ayonsi lakini mbamwegene ti nyasaye na ntu buna abakristo bono ni gotore buna abaisraeli bare goto nyasaye otokorere bikone binge bono lakini ngumo chatore ngomo chayenye cho yanerere tutari kumwegene na ntori kumuigwera abaisraeli mbaigwera te nyasaye ina bachikanani lakini na ntu buna abakristo kanani ya rero yani eminetina obugimo yani emineti igoro asa nyasaye atagete ntu toende ni igoro ose tonyore obugima bwa kare na kare lakini ntu buna abakristo ntori kumuigwera nyasaye ntori kumwegena ikikekera okoika gwaito ase okonyora gwaito obugima bwa kare na kare obe obokongu igo amakumi na amanya nyasaye tokoreire buna abaibore banyorere fees lakini bono nkigegora nande batari kumwegena nyasaye nababwere nande omwaka o 2024 wono tigatorarora engeria gusa egesusuro yogotamwegena nyasaye nkere kieke nyasaye ekero amachaya ya abeira asenge kentame tari gochigwanchirana na amachaya ya egesusuro nkero ekinyasaye arabe gagwaka bari bakomochaya asenga kim entambe egesusuro ekinkereki omabarayo 14 ekabungo kia 12 engesusuro kinyasa tagete gwaka abaisraeli ekiagera bamochaire tugatora gesoma ekabungo kia omubaro 14 ekabungo kia 12 ngobaka inde nabo noboroire bogoita erinde imbasirie naye ngokore obe egesakwe kenene nandekere nokobua gweta abantu aba bono egesusuro kyogotamwegena nyasaye ekinyasaye taite gokorera abaisraeli nogo baita wetera soboroire abana banyasaye abo ebintu ebire bibere egena nando igwere erinde omenye nando tware obugemo bwa kare na kare oteigwereti nando teyeneti egesusuro nkero gesusuro kieke yose nyasaye agwaka abana bae ekero bakomochaya nande kero batari kumwegena egesusuro neke nyasaye ngoretara emechano ekero emechano buna amarwaire bono amarwaire naretereta abaisraeli bono amarwaire na emechande menge amakweri emechande gekerengencho nyasaye agorusu echiasa abakristo erinde ntubuna abakristo titomochaya nyasaye igo egesusuro kyokomochaya nyasaye neke egesusuro neke oboroire nemechando yengechende yonsi eyo erakore abaisraeli eyo erakore ntu buna abakristo tumwiranire nande tumusike nyasaye titomo chaya nyasaye totebire na echire ibere oigene notegena oigene onyoro bogimo bwa kare na kare nande onyore omogoko ase nyasaye otegene ti egesusuro twanyore na nyasaye gutumyare ebintu binge kugwaka egesusuro nane yesango gutumyare ebintu binge erinde omwiranirere oyu oretato nando gutongete
ebinto ebitwarore ebi Nyasaye gotumia eri tumuiranere titomo chaya nebinto buna amoroere ekere mechando ekere ngencho egotechara buna aba Kristo eyungora kierena asenaro tuwa mochaire Nyasaye osa asenaro tutamwegene ti Nyasaye osa asenaro titora muigwera Nyasaye igo engencho ege susuro ne kenene sana ase Nyasaye ekero Nyasaye akwanchera emechando echera abana baye eyunege susuro erinde abantu aba bamuiranere nande bumanye ina ere no motongi obo nande mabwonerete kumuigwera nande bamumanye mono una omotongi obo igo tigato tumoyene Nyasaye nande tito mochaya nande tumuigwere erinde tonyore obugima bwa kare na kare ekero titomoyeneti nande titomoyeneti etogosira kare na kare ase omorero orio ose omorero ekerara irane eria kabere wono ekero togokorera tigatorarora engencho yokwegena kokoro ase egetabu kia abaiberania 11 ekebungo kiaye 6 lakini titorasoma 6 itwe nataka tunyore gosoma ekebungo kia abaiberania eyu 11 ekebungo kiaye ekemo abaiberania 11 ekebungo kiaye ekemo egoteba iga gaki okwegena nakwo okoba no maene asamanga nayo asemeire nonyene kene kiayo atari korerekana wono okwegena toterina ogochanya sae no gotamwegena ine okwegena eminingi ya enereri okwegena eminetina kutwara ogosemeri ase ebinto biri otararora Abaisraeli mbaro chekanan lakini Nyasaye atagete Abaisraeli aba batware ogosemeria nande batware ogosemerena Kanan ngoi katore nonye ntoranyerora okwegena no gotwara ogosemera ase ebinto biri otarabirora lakini noegene tena ngoikore ngobinyorore ose ngoikore aroro una Abaisraeli mbaro chekanan lakini Nyasaye atagete na Abaisraeli aba tiga batware okwegena asare erinde baike Kanan lakini Abaisraeli aba mbachete gotwara okwegena ase Nyasaye nandi ntoroche una ebisusuro Nyasaye bagete igo tigatora somo wano abaiberania eyu 11 ekebungo kiaye gia 6 egotebe iga korendo omonto atari no kwegena takonyara komugwanera Nyasaye naki oyogocha asare nagwenerete gwancha nganero wono Nyasaye ngakiagototebina agototebi engencho okwegena okwegena Nyasaye ngotebera abaiberania 11 ekebungo kiaye 6 egototebina ntubuna aba Kristo ntokomogoke nchera teyo yokomogoke Nyasaye nonye tuitomoegeneti okwegena nere nchera yoka ntubuna Abaisraeli torabe tokomogoke Nyasaye nchera teyo torabe tokomogoke Nyasaye ngonye tutobwati okwegena no bwoigweri tigabona ntubuna abaina ba Nyasaye basari ngo basora tolena tiga tonyare gotwara okwegena ase Nyasaye erinde tomogoki njera teyo ababerego tutebina njera teyo yokomogoki Nyasaye ngonye tobwati okwegena asare Nyasaye ekiagana itikorwa ase tore no kwegena natokorere ebintu ebyo atoreirete eira wasani bono ngo basani Nyasaye ngototebiare na tiga tutware okwegena erinde tonyare komogoki Nyasaye ngonye titobwati okwegena titokonyara komogoki Nyasaye oyo totongete bono ekero togokorera gobasaba ase obwanchani obonene tiga Nyasaye tokonye ntubuna Abakristo barero Abaisraeli barero n'Abakristo barero ntubuna Abakristo barero tiga Nyasaye tokonye tonyare gotwara okwegena nande tonyare gotwara obwoigweri asare erinde tonyare komogokiere ekiagera abaiberania gototebina nchera teyo yokomogoki Nyasaye otabwati okwegena igo tiga twegene Nyasaye erinde tonyare komogoki Nyasaye Kerabu tiga tonyare gosaba erinde tokore devotion ya rero tiga Nyasaye abaseseni keroyomo tusabe
omwancho omonene ore igoro twachira ase ore emambi yabono iga togokena mbuya mono gwatorendire obotuko bwensi naende twaikire emambi yabono ekero bono togochaka esabate eye togosaba ebe eng'enche enene ase abakristo bonsi chinsemo onye chinse etogosaba otonyarere tware okwegena naende okwegena nokoigwera ase ore ase amang'ana onsi twasabire aya nokwegena ase erieta ria Kristo oyo ore omobore oito. Amen.